Kalau berkaitan dengan adabul murid kepada guru, kudune nyuwun sewu. Ini bukan penjajahan guru kepada murid, tapi etika seorang murid kepada guru. Mila napa? Kok ana ketua umum partai dadak cangkeme cerewet mempersoalkan salam tempel kepada kiai, bahkan dianggap cikal bakal korupsi. Berarti wong niki ra tau ngaji kitab taklim. Kok ngoten Gus? Nggih. Wong wonten kitab taklim niku nyuwun sewu. Ra'aitu ahaqul haq hakul muallim. Hak yang paling hak itu adalah haknya guru. Jadi nyuwun sewu. Hak yang paling hak itu adalah haknya guru. Dadilah jenengan sowan kiai, jenengan salam tempel, bukan kok kiai yang minta, tetapi murid yang butuh. Jenengan sowan kiai, bukan kiainya yang minta disowani, tapi kebutuhan jamaah dan santri untuk sowan kepada kiai. Kula niku sejak kula kere kuadrat, sowan guru kula teng Pakalongan Habib Lutfi. Kula ra duwe duit blas, tapi saben-saben kula ajeng sowan, 50.000 kula utang. Kula niati napa? Tabarukan ngalap berkah kali guru. Dan jenengan tahu, dari saya miskin gak punya apa-apa, setiap kali berjumpa dengan Habib Lutfi, beliau memanggil saya dengan kalimat apa? Juragane teko. Ternyata nopo? Niku donga saking Habib Lutfi. Alhamdulillah kula dadi juragan tenan. Zaman kula kere ajeng salam tempel 50.000 kula mboten kuat utang. Anak kula umur 1 tahun, 2 tahun, banter-bantere ngombe susu, kula ra kuat nukokke susu anak kula. Nganti ben bengi kula rebutan susu kalih anak kula. Kok kamu tepuk tangan? Kan saya orangnya bijaksana. Yaudah nak, kamu isinya, abah kemasannya, aku ngono kuwi. Lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Al-ayah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, wabil khusus sahibul ma'had Nurul Dhalam, panjenenganipun Bapak Kiai Abdullah Salam, saha para pengurus ingkang ngestu kaula takzimi, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka Haul Masyayikh Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, Kiai Haji Asrori Al-Ishaqi, Kiai Haji Ahmad Bashir, Kiai Haji Ghazali Manan, Kiai Haji Mahamam Ghazali, Abuya Hashim Mastuqi, yang bertempat di Dasmu Minggiro Raketok, Pondok Nurul Dhalam, Desa Pengasih, Kecamatan Pengasih, Kabupaten Kulon Progo, yang saya banggakan. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, warga masyarakat Pengasih, rahimakumullah. Pripun kabare saya? Beli bawang keliru merica. Gus Miftah datang dengan membawa cinta. Bapak Ibu yang saya muliakan, saya sebenarnya hari ini jatah saya istirahat 3 hari 3 malam milad Pondok Pesantren Ora Aji
dengan puluhan ribu orang. Baru selesai tadi malam Kiai. Kita tutup dengan pertemuan para Gus dan Ning. Ada hampir 200 dari Jawa Tengah dan Jawa Timur kumpul di pondok. Membicarakan tentang isu-isu terkini tentang pesantren. Dengan harapan mudah-mudahan pesantren ke depan lebih baik. Saya mulai acara di pondok dari hari Jumat malam Sabtu, konser dan pengajian kebangsaan bersama Gus Miftah dan Denny Caknan. Yang datang orang 25.000. Orang kampung dapat parkir 150 juta. Coba. Jadi di mana-mana ada pondok pesantren itu pasti menghidupi di sekelilingnya. Tukang parkir 150 juta, bakule payu, rumah-rumah disewakan, bise payu. Coba, kira-kira Bapak Ibu bisa nggak memberi manfaat bagi orang lain? Harus bisa, minimal berbagi tempat. Bokonge karo bokonge kancane dibagi. Tapi yo kiai ini aja mau tungkai kaya sikilmu kuwi. Lungguh ning ngarep tungkai selonjor ke. Orang rumangsane tungkai meletek-meletek. Malam Sabtu selesai, sambung malam Minggu Mujahadah Dhikrul Ghafilin yang datang lebih banyak lagi. Subhanallah. Saya bagi 10 umroh hadiah untuk jamaah. Enten mboten wong Kulon Progo sing entuk wingi? Mboten. Ya, maklum tergantung amal dan perbuatan. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, disitulah saya ingin menyampaikan arti penting pondok pesantren. Bagaimana kemudian hari ini model pendidikan pondok pesantren, pendidikan yang sangat murah meriah tapi menghasilkan alumni yang luar biasa. Makanya nyuwun sewu Pak Kiai, kemarin saya matur di hadapan para pejabat yang datang di pondok saya. Ada Pak Wakasat, ada Gubernur Kalimantan Timur, ada artis Anang Asanti beserta anak-anaknya. Saya bilang, kenapa Gus Miftah itu dimodel, dikonsep menjadi dai yang keren? Tujuannya cuma satu, bagaimana kemudian para santri hari ini termotivasi bahwa menjadi dai, ustadz itu bisa keren. Yang nggak keren kan di sini, panas nggak dikasih wedang, itu saja. Oh baru datang, gue telat tok bro. Wis telat, gelasnya angkringan. Masih ya? Oh Solomon borong. Kumismu lo menjijikkan. Coba, bagaimana kemudian supaya orang termotivasi Kiai? Anaknya Mas Anang yang ragil itu namanya Arsha, adiknya Arsi. Ketika dia tanya di Jakarta sama wartawan, Arsha, kamu besok besar pengen jadi apa nak? Pengen jadi ustadz. Siapa idolamu ustadz di Indonesia? Gus Miftah. Anaknya artis bro, anaknya artis. Maksud saya nopo Kiai? Bagaimana kemudian hari ini kita menjadi santri itu bangga? Siapa yang kemudian dulu berpikir bahwa ternyata alumni pesantren bisa jadi ustadznya selebritis? Saya di Jakarta punya pengajian teman-teman artis dalam rangka membendung faham Wahabi di kalangan para artis. Saya punya pengajian di Tower 99 Juragan MS Glow itu bersama teman-teman artis. Jamaah saya kebetulan yang janda banyak. Ada nama-nama seperti Aura Kasih, Wika Salim, Selin Evangelista, Nikita Mirzani, dan yang terbaru idolanya Pak Kiai Abdullah Salam. Siapa? Lucinta Luna. Ketoke wayu tak rangkul, subhanallah, busine metu. Yang ini sebenarnya yang pengen saya sampaikan pesannya kepada masyarakat apa? Enggak penting dok kamu belajar di mana.
Yang paling penting itu bagaimana kamu belajar. Bukan di mana kamu ngaji, tapi bagaimana kamu ngaji. Jangan kemudian ketika kamu berada di pengasih, di pedesaan, pesantren kecil umpamanya, kamu tidak percaya diri. Aduh, bagaimana ya? Dulu pesantren saya di Lampung jauh lebih desa dibandingkan pengasih. Cara saya dulu belajar di bawah normal. Karena lebih kepada tabarukan, ngalap berkah kepada para kiai. Maka adik-adik kemudian di sini ya, sorry Nduk, kamu harus percaya diri. Bahwa ternyata alumni pesantren bisa jadi keren. Sampai mungkin kalau di BUMN mohon maaf Pak, orang tahu mungkin kiai diundang di BUMN paling mahal itu Gus Miftah. Tujuan saya apa? Satu Pak. Dulu saya diundang di salah satu BUMN bersama dengan penyanyi dangdut. Penyanyi dangdut dikasih fee 150 juta, Gus Miftah dikasih 75 juta. Saya bilang sama pejabatnya, Pak pejabat, kalau begini caranya mohon maaf, anak-anak itu cita-citanya hanya pengen jadi artis, nggak pengen jadi kiai. Kenapa? Karena bayaran artis lebih mahal dibandingkan kiai. Padahal coba tanya Pak Polisi, kalau ada pengajian, sama konser dangdut, kira-kira mohon maaf, potensi terjadi kerusuhan lebih banyak pengajian atau dangdutan? Dangdut. Pengajian mohon maaf, mau sebanyak apapun saya di lapangan kemarin di Pasuruan 17.000 orang. Saya di Sumatera di Riau 20.000 orang, nggak ada orang berkelahi. Coba kalau dangdutan Pak, kesenggol titik, buka titik, jos, gelut. Kalau dilihat dari materi dan kontennya, pengajian, sejelek apapun pengajian mengajarkan agama dan moralitas. Sementara dangdutan hanya sekedar happy-happy. Maka saya bilang, kalau Anda menghargai penyanyi dangdut lebih dibandingkan kiai, selamanya orang nggak mau cita-cita jadi kiai. Akhirnya apa? Sejak saat itu BUMN nggak pernah berani menghargai Gus Miftah di bawahnya penyanyi dangdut. Saya hanya pengen membuktikan apa? Jadi santri bisa keren, bisa ganteng, bisa gagah. Loh, gantengnya kayak yang ini loh bro. Maka kamu nggak usah insecure loh. Jadi santri ke depan bisa jadi apa Gus? Bisa jadi apapun. Santri bisa jadi presiden, Gus Dur. Santri bisa jadi wakil presiden, Kiai Ma'ruf. Santri bisa jadi wakil gubernur, Gus Yasin. Santri bisa jadi orang kaya, Kiai Asep Mojokerto. Ayo, mau jadi apa lagi coba? Santri bisa jadi kiai viral. Siapa? Matur nuwun. Viral wae kipas anginnya telat tak kandhani. Kan aku sumu. Ana kipas angine ra ana colokane modar kowe. Makanya yang pengen Bapak saya sampaikan ke Bapak Ibu para jamaah apa? Satu hal yang kemudian menjadi penyakit umat hari ini. Kita seringkali membanding-bandingkan antara satu kiai dan kiai yang lainnya. Padahal Allah takdirkan kiai itu dengan beraneka macam warnanya. Beraneka ragam modelnya. Ada kiai yang spesialis ngurusi kiai umat di pedesaan. Boleh. Harus Mbah Mudin, Mbah Kaum, Mbah Rois. Itu merupakan angkatan darat menurut saya yang senantiasa menjaga amaliyah Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah. Kiai-kiai desa sing sarunge nglinting ngambune kelembak menyan untune gadulen bisa nih. Itu penting nih. Tapi selama ini kita sering meremehkan. Jajalak duwe mantu polisi, banggane ra umum. Mantumu sapa? Pak polisi. Ndelalah kaya Sambo. Mudara kowe ayo. Tapi nyuwun sewu nggih, tidak semua polisi itu kayak Sambo. Itu kesalahan pribadi Sambo, kesalahan personal. Jangan digebyah uyah. Kula wingi mesake kanca kula polisi. Polisi apik duwe anak mangkat sekolah. Dilokke karo kancane, Sambo. Kan ngawur gitu loh.
Kalau punya mantu tentara, banggane minta ampun. Mantumu sapa? Tentara. Begitu duwe mantu Mbah Mudin, Mbah Kaum, kadang-kadang kita tidak bangga. Mantumu sapa? Mudin. Mantumu sapa? Mbah Kaum. Padahal nyuwun sewu, polisi niku penting, tentara niku penting, Mbah Mudin ora kalah penting, Mbah Kaum ora kalah penting. Teng mriki namine Mbah Kaum napa Mbah Mudin? Mbah Kaum. Ayo, saiki tentara mati sing bungkus sapa? Mbah Kaum. Polisi mati sing bungkus sapa? Mbah Kaum. Banser mati sing bungkus sapa? Mbah Kaum. Mudin mati bungkus dhewe. Ayo. Ndi mudine? Oh kuwi. Pantes rupane kaya Bandoso ngono. Allah ciptakan kiai dengan beraneka ragam. Soalnya napa? Al ulama alladzina hum warasatul anbiya. Bukan warasatun nabi. Kalau kemudian dikatakan warasatul anbiya, ya mohon maaf. Berarti warisan yang diterima oleh para kiai itu banyak dan modelnya macam-macam. Kenapa? Karena anbiya atau nabi-nabi jumlahnya banyak, 124.000 nabi. Yang menjadi rasul 313, nabi dan rasul yang wajib diketahui 25. Berarti apa? Karena nabi itu banyak, pasti warisannya beda-beda. Ada nabi yang jadi raja, Nabi Daud, begitu turun. Ada kiai mendapatkan warisan Nabi Daud, jadi presiden, Gus Dur. Ada nabi gagah, Musa. Begitu turun, ada kiai ditakdirkan mendapatkan warisan Nabi Musa, gagah, Gus Maksum, pendekar pagar Nusa. Ada nabi ditakdir kaya, Sulaiman. Begitu turun, ada kiai yang mendapatkan warisan Sulaiman, kaya, Kiai Asep Mojokerto. Ada nabi miskin, Isa. Ada kiai yang ditakdir menjadi kiai miskin, warisannya Nabi Isa. Siapa? Mbah Kaume Pengasih umpamanya. Kok hilang? Ada nabi cerdas, Nabi Khidir, Nabi Idris. Begitu turun, Allah takdirkan kiai mendapatkan warisannya Nabi Khidir, Nabi Idris. Kiai Said, Gus Baha, Gus Koyum, orang-orang cerdas. Ada nabi ditakdir oleh Allah ganteng, begitu turun ada kiai mendapatkan warisan Nabi Yusuf. Siapa? Matur nuwun. Fakta bro, fakta. Ana kaya rupamu. Kuru jenggote telu. Ora apa-apa le. Kuwi bener asal lemu-lemu. Soalnya ana penelitian ning rumah sakit wong lanang ki lak wetenge gede, kuwi biasane manuke cilik. Jajal buka. Jauh. Jadi cilik. Wetenge gawedhe, dibuka sarungnya isine mung kaya pentil. Ning dijawab mau Gus pentil tronton. Bener kuwi lewake cilik. Kowe manganmu akeh apa Dik? Oke. Oh, kuwi beda meneh kasuse. Lah wong mangane akeh tetap kuru itu dua kemungkinan. Satu anugerah atau nomor dua azab. Kita ya azab bocah iki. Nah, maka yang perlu saya sampaikan apa? Salah satu kelemahan umat Islam itu di masalah apa? Di masalah ekonomi. Kiai terlalu banyak berbicara banyak hal, tapi kemudian kita melupakan ma'isyah dan ekonomi. Maka Pak Kiai, kula niku paling benci lah ana wong NU pujian ning langgar kali teng masjid niku. Rugi donya ora dadi apa-apa, rugi akhirat bakal cilaka. Kula takon, sing gawe pujian kuwi iki sapa? Ayo. Sinten sing kandha rugi donya ora dadi apa-apa? Apa rumangsane kaya Nurul Dolam gawe pengajian ngoten iki nyuwun sewu, ora butuh ragat, butuh yu. Ayo, nyewa panggung, nyewa tenda, sound system. Nggih mboten-mboten. Gus Miftah matamu ngawur. Mosok kiai disewa iki lho.
Emangnya aku cowok apaan? Masa nyewa Gus Miftah jadinya? Sandat meteng loh weh. Oh wis tuwa e. Masa nyewa Gus Miftah? Sangel-angel. Kok geting aku? Malah jawab, "Hooh tenan." Nah, anak buah Samsudin iki. Dadi nyuwun sewu. Ini menjadi persoalan. Jadi kaya kula dhewe niku nyuwun sewu, tampil sekeren mungkin itu pengen membuktikan bahwa wong NU ki yo iso hebat. Dulu Pak Kiai Abdullah, kalau kita lihat ruang-ruang TV seperti berita-berita di infotainment, kaya hot celebrity, selebrita hot kiss, nyuwun sewu, kaya acara teng RCTI ini kok silit. Apa kek? Oh ya silet kok silit gitu. Niku kan dulu selalu saja yang dijadikan rujukan itu ustadz-ustadz non NU. Delok mawon. Tapi begitu nyuwun sewu kehadiran kita nyuwun memang delok teng TV niko. Setiap ada berita viral sing ditakoni sinten? Gus Miftah. Dorjo mau mati wasiat pengen dimakamkan secara perempuan, Gus Miftah. Ono masalah dukun, Gus Miftah. Sampai Gus Miftah dilaporke kalih pengacara dukun, teng Polres Jakarta Selatan. Dugaan penistaan, dugaan pasalnya apa penistaan dukun. Cie. Penistaan dukun ki apa ya? Jadi gara-gara kula podcast kalih Atta Halilintar. Lah Atta niku takon, "Gus, saya mau tanya, apa Mas Atta? Kenapa dukun itu dipanggil paranormal?" "Iya Mas." "Kenapa dukun dipanggil paranormal?" "Karena yang datang orang abnormal." Nah, Atta takon malih, "Gus, kenapa dukun dipanggil orang pinter?" "Karena yang datang orang bodoh." Lah kula kondo, kalau memang dukun itu hebat, seharusnya dia nggak boleh marah ketika triknya dibongkar oleh pesulap merah. Dia marah gara-gara apa? Perdukunannya sepi. Loh, ngopo kok awakmu wedi sepi? Padahal selama ini kamu jual penglaris. Kok awakmu sepi? Berarti kowe reso nggih laris awakmu dewe. Berarti kowe ngapusi. Ayo. Kalau memang dia bisa, gayane nanti malam nomor yang keluar nomor ini. Kalau memang bener ngopo ramok tuku dewe. Kalau dukun tuh pesugiane mandi, ngopo oke dukun kok kere, ora iso sugih, sing paling cetha Kang. Nyuwun sewu. Kalau memang dukun tuh punya pelet dan pengasihan, kudune bojone dukun ayu-ayu. Ning nyatane kata bojone dukun merongos. Berarti pelete ora mandi. Lah, kula ngomong merongos itu dipermasalahkan, katanya nyuwun sewu melanggar undang-undang KUHP pasal perbuatan tidak menyenangkan. Lah ya nyuwun sewu. Napa kula wedi digeruduk wartawan. "Gimana Gus, laporan ada persatuan dukun katanya melaporkan Gus Miftah." Tak takoni. Neng Indonesia ki apa ono Persatuan Dukun Republik Indonesia. Nah, mila nyuwun sewu. Persoalan itu harus kita selesaikan. Kula saniki tak takon, nyambung kali tema pengajian dina niki mungkin supaya ada santri-santri keren dari Nurul Dolam. Mudah-mudahan alumninya menjadi orang-orang hebat. Amin. Kula tak takon. Wonten kitab taklim niku wonten syair ngeten. Lah bocah-bocah santri, lah NU niku mesti wajib ngaji kitab taklim. Walaupun kitab ini tidak pernah dikaji oleh Wahabi. Karena dianggap berlebih-lebihan menghormati guru. Nyuwun sewu nduk, Mas, Mbak. Kitab taklim niku sing dimaca murid. Bukan guru. Guru niku namung ngajarke. Tapi yang harus mengamalkan itu yang paling besar adalah murid. Walaupun juga ada etika guru kepada murid. Kalau berkaitan dengan adabul murid kepada guru, kudune nyuwun sewu. Ini bukan penjajahan guru kepada murid, tapi etika seorang murid kepada guru. Mila napa? Kok ana ketua umum partai dadak cangkeme cerewet mempersoalkan salam tempel kepada kiai, bahkan dianggap cikal bakal korupsi. Berarti wong niki ra tau ngaji kitab taklim. Kok ngoten Gus? Nggih. Wong wonten kitab taklim niku nyuwun sewu. Ra'aitu ahaqul haq hakul muallim. Hak yang paling hak itu adalah haknya guru. Jadi nyuwun sewu. Hak yang paling hak itu adalah haknya guru. Jadi lah jenengan sowan kiai, jenengan salam tempel,
Bukan kok kiai yang minta, tetapi murid yang butuh. Jenengan sowan kiai, bukan kiainya yang minta disowani, tapi kebutuhan jamaah dan santri untuk sowan kepada kiai. Kula niku sejak kula kere kuadrat, sowan guru kula teng Pakalongan Habib Lutfi. Kula ora duwe duit blas, tapi saben-saben kula ajeng sowan 50.000 kula utang. Kula niati napa? Tabarukan ngalap berkah kalih guru. Dan jenengan tahu, dari saya miskin gak punya apa-apa, setiap kali berjumpa dengan Habib Lutfi, beliau memanggil saya dengan kalimat apa? Juragane teko. Ternyata nopo? Niku donga saking Habib Lutfi. Alhamdulillah kula dadi juragan tenan. Zaman kula kere ajeng salam tempel 50.000 kula mboten kuat utang. Anak kula umur 1 tahun, 2 tahun, banter-banter ngombe susu, kula ora kuat nukokke susu anak kula. Nganti ben bengi kula rebutan susu kalih anak kula. Kok kamu tepuk tangan? Kan saya orangnya bijaksana. Yaudah nak, kamu isinya, abah kemasannya, aku ngono kuwi. Lah, wonten kitab taklim niko enten syair eten. Mengrungokke tenanan iki. Syair dalam kitab taklim, tapi tak ngopi riyen. Wah, serasa ngombe kopi ning angkringan. Kula lak ngombe kopi napa ngombe wedang niku biasane donga sing diijazahke teng kula niku ngeten. Jenengan mangterokke, lan jenengan ketemu kiai njaluk donga. Salah satu donga sing diwaca kiai niku ngeten, teng toya. Mangterokke bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al hadzal ma' syifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'al hadzal ma' syifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'al hadzal ma' syifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Niku biasanya kula waca ping 3 kemudian saya tiupkan ke air. Ibu-ibu meresanten ajeng masak diwacake nggih pareng. Anake sekolah mangkat gawake wedang diwacake niku nggih sae. Artine duh Gusti Allah mugi panjenengan dadosaken toya menika dados obat kagem pinten-pinten penyakit, sesungguhnya Engkau yang maha kuasa atas segala sesuatu. Biasanya kula wacake niku, kula sebul kula tambahi Fatihah. Fatihah niku ampuh. Ana kopi panas mau wacake Fatihah ping 100 langsung adem. Ra percaya jajalen. Apa meneh lak jenengan pengen ketemu malaikat gampang. Maca Fatihah ping 100 tanpa ambekan. Langsung ketemu malaikat Israil. Modar ya. Ngopirin bismillah. Adem sangit. Kok keting aku. Ibu-ibu itu belajar dari kopi. Kopi itu tetap menjadi hitam dan pahit, tidak harus menjadi putih dan manis untuk dicintai. Iya. Ora kaya raimu. Diputih-putih. Kalau sering ngomong, jangan lupa minum kopi karena hidup perlu inspirasi bukan halusinasi. Iya. Halo Bu, tetap menjadi kopi hitam, pahit, tapi banyak yang mencintai. Raimu mangkat ngaji, ya Allah, kayak gapura pitulasan, bar dicet. Wong wedok lho deloken Andre. Tapi ora apa-apa. Saya sepakat wong wedok dandan niku. Soalnya napa? Wajah itu dirawat bukan diedit, betul? Awakmu ora posting ning Facebook raine diedit ireng dadi putih, atau pesek dadi mancung, merongos dadi mingkem, ya Allah. Saya itu tersinggung kalau ada orang ngedit foto cakep-cakep. Kasihan Gus Miftah yang sudah cakep dikira editan. Iya. Ngono, Cok. Niki mang rungokke siire wonten kitab taklim niki. Fasadun kabirun alimun mutahatikun wa akbaru minhu jahilun mutanasikun. Baca-baca santri mesti hafal kita, Nduk. Coba terusannya piye? Huma fitnatun. Terus fil alamina
azimatun. Terus liman bihima ora apal ki lho. Fasadun kabirun, kerusakan besar. Alimun mutahatikun, wong pintar keblinger. Wa akbaru minhu, dan lebih rusak dari itu siapa? Lebih besar kerusakannya dari alimun mutahatikun siapa? Jahilun mutanasikun, orang bodoh yang menyesatkan. Kalau saat ini tak takon, dukun itu pinter keblinger nopo bodoh menyesatkan? Lak bodoh menyesatkan ngopo kok mau parani? Gua ini arep main bal-balan nganggo dukun. Lak dukun iki pinter, ngopo Indonesia kok kalahan? Mbok dukun-dukun ini kon ngumpul, pemainnya ra usah latihan, disuk wae, ngono. Pas ngombe kaget, banyune muncrat ning rai, crot ngono. Niki napa kula wacake? Wau wonten mukadimah kula ampun matur membaca satu ayat dalam surat An-Nahl ayat 97. Man amila sholiham min dzakarin au unsa. Barang siapa melakukan kebajikan baik laki-laki maupun perempuan. Ngopo kuwi? Tak pikir ganti kopi, cocok. Sallu ala Nabi Muhammad. Barang siapa mengamalkan, melakukan kebajikan, sing jenenge wong amil niku nyuwun sewu. Mafhum mukhalafah dari syair tadi itu. Kerusakan besar yang diakibatkan oleh orang yang pintar keblinger, dan lebih besar kerusakannya daripada itu adalah orang bodoh yang menyesatkan. Itu kan berarti kita diperintahkan untuk dua hal, Pak. Mafhum mukhalafahnya, logika terbaliknya. Nopo? Satu, alimun amilun. Atau yang kedua, jahilun muta'alimun. Jadi pilihannya loro. Kalau kamu tidak mau menjadi orang yang pintar, keblinger, bodoh, menyesatkan, maka pilihannya adalah satu, alimun amilun, orang alim yang mengamalkan ilmunya. Atau kalau kamu merasa bodoh, jahilun muta'alimun, jadilah orang bodoh yang mau menjadi alim atau berusaha menjadi alim. Lah niki tugasnya dewi-dewi. Kiai dan pondok pesantren itu menjadi alimun amilun. Santri tugasnya menjadi apa? Jahilun muta'alimun. Toh kemudian jobnya ini masing-masing. Maka kenapa kemudian dikatakan kun aliman, au muta'aliman, au mustami'an, au muhibban, walatakun khomisan. Dadiya wong alim utawa muta'alim yang berusaha menjadi alim, atau menjadi yang mendengarkan orang alim, atau mencintai orang alim. Ojo dadi sing nomor 5. Sinten niku? Wis ora alim, ora muta'alim, orang ngrungokke wong alim, ora seneng karo wong alim, cangkeme cerewet karo wong alim. Wonge ya teko iki. Ya melu guyu. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe coklat insya Allah luweh parah. Kalau sana kita takon, kira-kira posisimu ki sing ndi? Sing alim, nopo muta alim, orang yang berusaha untuk menjadi alim, atau orang yang mendengarkan orang yang alim, atau pecinta orang alim, atau sing nomor 5 kuwi, sing cerewet kisruh karo wong alim. Ayo, saat ini didelok dhewe-dhewe. Bu, kun aliman,
Alim sing kados napa? Alimun amilun. Jangan sampai alimun mutahatikun. Orang alim yang mengamalkan ilmunya. Lah Pak Kiai Abdullah Salam gawe pesantren Nurul Zolam itu dalam rangka amilun. Mengamalkan ilmunya. Mila derajate wong alim niku gede, larang, dhuwur. Man akroma aliman dawe Kanjeng Nabi, faqad akromani. Barang siapa memuliakan orang alim berarti dia telah memuliakan aku Nabi. Wa man akroma aliman faqad akramallah. Dan barang siapa menghormati, memuliakan Nabi berarti dia memuliakan Allah. Wa man akramallah wa maswahul jannah. Dan barang siapa memuliakan Allah, balasannya adalah surga. Ternyata surga niku pintune nopo? Memuliakan orang alim. Carane pripun memuliakan orang alim? Menjadi muta'alim untuk orang alim. Aku ngrumangsani wong goblok ya kudu nyuwun sewu, jahil kudu jahilan yang muta'alimun. Belajar karo wong alim. Carane pripun? Lebokke anake teng pondok pesantren. Pak Kiai, kula nitipke anak kula teng pondok pesantren. Ning faktane nyuwun sewu, Pak. Wong-wong niku nglebokke teng pondok pesantren niku alternatif terakhir. Lebokke SMP unggulan ora ketompo, SMA negeri ora ketompo, baru matur karo Kiai. Pak Kiai, anak kula teng pundi-pundi mboten ketampi. Kula nitipke anak kula teng jenengan nggih. Seolah-olah pondok pesantren hanya TPA, tempat pembuangan akhir. Kula bar di email kali tiang, Gus saya punya adik bertato. Di mana-mana nggak bisa diterima, di pondok manapun nggak bisa diterima, karena adik saya cewek penuh tato. Boleh nggak adik saya mondok di pesantren ora aji? Tak jawab, monggo. Kulo wingi Pak angsal kiriman saking Kalimantan, cewek LC pemandu karaoke, di atas dadanya dikasih tato, Gus Miftah. Ya Allah. Iki kepiye to iki aku? Seger matamu kok seger iki lho. Sing seger lak tulisane ora mataku. Ning dhuwur dodo tatone Gus Miftah. Kula mbaten mbok yo mudhun titik, aku yo ngono ta. Kowe ngopo meneh? Oh ganti kopi. Sing ngokon jikok sapa tak ajar kowe? Sok tau. Kewes. Moga-moga bojomu ayu le, amin. Rondo anak 15. Nyanggi bocah-bocah hadroh nya. Sesuk insyaallah aku mlebu surga dikawal kalau bocah hadroh. Amin. Iki hadroh jenenge apa iki? Al-Salam. El-Salam. So aku mlebu surga karo Pak Kiai Abdullah to, kowe melu le. Ning ya kuwi, aku karo Kiai Abdullah kelon karo bidadari, awakmu hadrowan tok. Lanjutkan Kiai. Oke, aku ngono. Ora usah gawe tulisan, aku ngerti. Intine mung njaluk kotak infak rupamu. Aku ki apal Kiai 20 tahun nih, Cuk, padake iki lho. Nah, dadak mau kayak tulisan barang, wis ngerti aku ki. Nah. Ora usah nulis-nulis. Nah. Lah wong kene iki wong panggung 20 tahun nih, dadak kayak wenehe tulisan. Aku ya ngerti ya. Kayak kula ngaji kali presiden teng JCC acara HIPMI, dikasih waktu 8 menit. Pas 7 menit ono pas pampres mau datang. Us, ora usah moro, aku ngerti waktuku entek. Aku ya ngono ta. Oh, suwen aku ngono. Cengengesan. Ya iki rondo iki. Oh nggih. Adus ning sawah, dolan ning kali. Nah, kayu nongko digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji. Okeh rondo sing njaluk di rondo. Ayo selawatan dhisik le yo. Ayo selawatan Joko Tingkir, panitiane monggo mubeng. Joko Tingkir
Sire kula ganti versi Gus Miftah. Lah versi aslinya ya ora apa-apa. Bagaimana Gus dengan kontroversi lagu Joko Tingkir? Bagi saya enggak kontroversi. Justru gara-gara muncul lagu Joko Tingkir saniki wong ngerti sinten niku Joko Tingkir. Akhirnya dong golek Joko Tingkir ki sapa to? Malah apik. Tapi itu menghina Joko Tingkir, penghinaannya di mana? Lah itu Joko Tingkir ngombe dawet, salahnya apa Joko Tingkir ngombe dawet? Tur umpama Joko Tingkir ngombe dawet niku ya sak madya, soalnya zaman Joko Tingkir anane mung dawet, urung ana Tahiti, boba, milkshake urung ana. Lho salah teng pundi? Kalau mengatakan ngombe dawet menghina, sing tersinggung bakul dawet. Kok ada-ada saja. Mending kula ning nyuwun sewu, ning Purworejo Kebumen iki malah ana dawet jembatan butuh. Disingkat meneh. Loh, ta nika. Singkatan apa matamu mancing-mancing lho senengane. Aku wis ngempet mau pancing-pancing. Sing mancing pecine NU. Sing pecine NU tak dongake mlebu surga. Pecine. Ayo panitia siap-siap. Shallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Joko Tingkir minumnya kopi, kopi ditanam di pinggir kali. Ayo berpikir tentang negeri ini, kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan kita siapa lagi? Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Jalan-jalan di pedesaan, desanya aman bersih terjaga. Sucikan hati, tetapkan iman. Merah putih melekat di dada, merah putih melekat di dada. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Sungguh indahnya tinggal di desa, airnya jernih luar biasa. Kemerdekaan berkah yang kuasa, pengorbanan pahlawan bangsa, pengorbanan pahlawan bangsa. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah
ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله توسلنا بسم الله وبالهدي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله. Bunga cantik di dekat taman, beragam warna memikat hati. Mari rawat kebinekaan demi keutuhan NKRI, demi keutuhan NKRI. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. Sego liwet lawe jelantah, sego rawon kurang uyah. Ampun tanglet kapan kula nikah, pacar mawon kula mboten ragune el salam. Ibu-ibu lang golek bojo seneng sing ganteng napa sing elek? Mangan bandeng karo roti, goreng peyek ning tengah wajan. Bojo ganteng larakno ati, enak bojo elek tangga ora doyan. Jenengan ketua panitia Kang Said, ketua panitia nih, ketua panitia sing lemu niki. Nurudolam ngundang Gus Miftah, ketua panitia nih lumayan gagah. Ana gajah adus ning belik, najan gagah manuke. Rasa guyang-guyu, saiki wong wedok. Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing, tungkae ndune ya krasa. Santri sing pacaran, rasa pacaran, Nduk. Tuku bawang kleru mrica wis kebacut sayang mung dianggep Semarang kaline butek sing disayang matane. Dometku ndi aku nyumbang. Kacamatane buka. Kamu penasaran dengan kacamataku ya? Ya nyumbang. Ndi infake grene kuwi korake. Kowe iki sing mara ya panitiane malah ngongkon anak buahku. Wah. Cah radong. Kowe kok pasus, Bro, ditembak ndasmu lho kowe. Kok rambutmu lucu ta iki? Ndelok. Yah. Iki santri ngendi lho iki? Iki duwite tak cemplungke kene lak kowe hafal Pancasila, nyilih mikil lho. Iki hafal Pancasila ora cah iki. Rene Kang. Kowe kudu hafal Pancasila. Ora apa-apa, engko tak tambahi. Oh, ora apa-apa Pancasila. Rambute iki bar kepanasan wae cah iki ya. Ora apa-apa rene. Dan aku njaluk 200 nggih meneh iki. Engko lak hafal tak kek 200 kowe Pancasila. Rambute ya Allah, ambune. Yo, kowe lak hafal iki nyemplung kotak infak iki nyemplung raimu. Ada. Namanya siapa, Mas? Faiz, namanya Faiz loh, beruntung. Senajan rupane ra beruntung ada. Ya Allah, rokoke iki lho lele iki lho. Ya Allah.
pira iki? Garis siji tok. Miskin sekali. Lah Gus Miftah iki dadi kiai 20 tahun belas ora tau ngerokok lho. Jadi kula niku alhamdulillah wong NU sing ora tau ngerokok namung kula tok. Soale kula gadah keyakinan, wong sing seneng ngerokok niku ora iso tuwa. Soale napa tasik enom wis mati. Wong ngerokok niku diwedeni kalih maling, diwedeni kalih anjing. Soale napa? Watuke ra tau mandeg. Bapak kula mbiyen perokok berat, alhamdulillah sakniki mandeg. Mbiyen niku angele ra umum. Ngerokok tak gawake buku Kiai. Bahaya merokok. Wah, langsung bapak kula mandeg, berhenti membaca. HP ini Vivo. Ayo Faiz, Pancasila Faiz. Pancasila. Kowe gagang kowe baci Pancasila. Rupane preman kok suarane kaya wariang. Ayo Faiz, sing gagah Faiz. Pancasila Faiz. Pancasila. Kabeh nerokke. Kowe wong kene apal Pancasila kurange sing bengok sing Banten lho. Kemanusiaan yang Lah urung. Kok kemanusiaan kok ngendi lho iki? Mboten hafal, Gus. Alon-alon. Ayo Pancasila. Mboten hafal. Ora apa-apa terus no, ayo bentroke. Pancasila. Pancasila. 1. Satu, Ketuhanan yang Maha Esa. ketuhanan yang Maha Esa. 2. Dua, Kemanusiaan yang adil dan beradab. kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Tiga, Persatuan Indonesia. persatuan Indonesia. 5. Helah! Bertelu 5 iki lho. Empat. Tertegus. Oh, 4. 4. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Rupane preman tapi hatinya Pancasila iki. Pertanyaannya bukan itu. Burung Garuda kayak lanang apa wedok? Kirangan. Oh, kok kirangan lanang. Jenenge burung. Lanang. Ya iki 200.000 nggih kowe, nggih tuku rokok mung siji tok. Ya 200.000. Pirang bungkus 200.000 kuwi. Iki tak kei duit dienggo apa? Nggih tuku slot, matane slot iki lho. Ya 200.000 nggih kowe. Iki nggih kotak infak, cemplungke kabeh kono. Tak cemplungke dhewe. Malah wong kowe. Ah. Moga-moga Faiz bojone ayu. Amin. Wih, paling tua kae. Nice. Rambutnya. Ya. Ana minggat. Rokokmu, Cuk, urung. Ah, rupa preman apal Pancasila ya, Pak. Keren loh iki. Rambutnya ya Allah. Niku santri napa sinten? Ora apa-apa le. Keren pokoknya. Santri kudu gaul. Senajan terupamu kayak kotak infak. Alhamdulillah. Ngopi. Bener niki. Lah nggih kopi kira sawene gula. Kopi niku sehat. Lah dicampur kali gula niku dadi diabetes. Penyakit gula. Wong lanang niku kae, lah duwe penyakit gula, duwite akeh kaya ngapa mubadir. Lho tenan. Wong niku lak kena penyakit gula, Kang, tak kandhani. Ra iso ngaceng tak kandhani. Nah, ini ra percaya. Kaget arep ngombe witang. Aduh. Sumuke ya Allah. Napa Bu? Dikucir. Aku urung tak kucir kowe heboh apa meneh ngucir. Nah. Mila pilihane namung niku wau. Dadi wong alim.
lah ora iso alim, berusahalah untuk menjadi alim. Dan ini ngeten, Bu, Pak, man amila solihan niku nyuwun sewu. Seseorang itu bisa beramal yang baik, yo tentunya harus disertai dengan ilmu. Onone wong amal niku kudu ana duwe ilmu. Mila wonten kitab taklim niku dipunsebacaken napa afdhalul ilmi ilmul hal wa afdhalul amali hifdzul hal. Ilmu sing paling penting, paling utama, paling afdol niku ilmu tingkah laku. Amal sing paling utama njaga tingkah laku. Lah, ewadene kula panjenengan sami iso amal soleh niku ya kudu duwe ilmu, kudu nuwun sewu, kudu duwe ilmu perilaku dan menjaga perilakunya. Kang, kula niku wis ngislamke wong 230. Sing Islam melalui Gus Miftah niku wis 230. Terakhir bocah Buddha sekolah Madiun, ketua OSIS, dialog kali kula ketemu kula 10 menit. Dia dan kakaknya masuk Islam. Cukup 10 menit. Kula tau ngislamke tiyang Islandia ketemu kula 10 menit. Kula ngislamke wong Belanda gara-gara ndelok kula ceramah teng gereja. Kula mudhun saka gereja teng Indonesia kula dibantai, dibuli, wong Belanda telepon kula. Saya pengen masuk Islam. Kula takoni, napa jenengan ngerti Islam? Tidak. Kenapa Anda pengen masuk Islam? Karena saya tertarik dengan cara Islamnya Gus Miftah. Kenapa? Karena bagian dari hifdzul hal niku napa? Menyampaikan ajaran Islam dan mempraktekannya dengan cara yang happy dan menyenangkan. Mila nyuwun sewu Kiai. Lah kula takoni, "Gus, iki ngaji guyon wae." Imam Abu Hasan As-Sadili sing duwe tarekat Sadiliyah ngendikake, "Kok kowe duwe guru, gurumu ra iso gawe guyu, tinggalen minggat." Nggih napa mboten? Wong urip ki wis susah, wong pengasih mangkat ngaji masalahe macem-macem, ana sing tandur ora panen, anake yo bayar SPP, sing lanang bar diamuk bojone, mangkat ini dioyak-oyak mendring. Pengajian kok digawe susah. Sampai arep ngombe wedange kaget tak kandhani. Cah iki mau lho. Mila nyuwun sewu, harus menjadi alim sehingga ketika amal soleh niku ono dasare. Lah hebate kiai-kiai NU niku napa? Selalu saja mengajarkan keislaman, baik fikih, akhlak, tasawuf, tafsir, itu dengan cara-cara yang mudah dan ringan, Pak. Mila nyuwun sewu, kita sering dikritik, alah kiai NU ki lak ngaji jarang, kemudian mengembalikan segala sesuatunya kepada Al-Qur'an. Delok niku Kang, lak wong Wahabi niku. Saatnya kita kembali kepada Al-Qur'an. Saatnya kita kembali kepada Al-Hadis. Kula dinyek ketemu tiang-tiang niku. Kenapa Kiai NU tidak pernah mengatakan seperti itu? Jawaban kula sederhana. Kenapa Kiai NU tidak pernah teriak-teriak saatnya kita kembali kepada Al-Qur'an? Karena Kiai-Kiai NU tidak pernah meninggalkan Al-Qur'an. Kenapa Kiai NU tidak pernah teriak-teriak kita kembali kepada Al-Hadis? Karena Kiai-Kiai NU tidak pernah meninggalkan hadis. Lah kula malah curiga. Orang-orang yang selalu teriak-teriak saatnya kita kembali kepada Al-Qur'an, saatnya kita kembali kepada Al-Hadis. Karena selama ini mereka meninggalkan Quran, meninggalkan hadis. Mila kudu balik. Lah Kiai NU mboten Pak. Slow. Coba jenengan persani teng Jakarta. Begitu duwe masalah titik-titik demo ning Monas. Merasa ulamanya dihina, demo. Merasa kepentingannya dihina, demo. Titik-titik demo. Lak wong NU nduk ora penting. Aksi bela negara ra perlu demo, istighosahan. Aksi bela ulama manakipan. Aksi bela nabi solawatan. Aksi bela tauhid tahlilan. Aksi bela Quran semaan. Aksi bela ilmu sorokan. Aksi bila janda, ya lamaran. Iya. Siapa yang lamar? Faiz, iki mau. Mila salate amalan sholihan man amila sholihan. Melakukan kebajikan kudu duwe ilmu. Mila derajate wong duwe ilmu niku larang, Bu. Ayo takonen, tak takon jamaah pengasih. Ana wong goblok salat
Wong alim turu. Kira-kira sing digodhok setan, goblok salat napa alim turu? Goblok salat. Sing jawab mesti wong goblok. Salah yu, salah. Lah ana wong goblok salat karo wong alim turu, sing digodhok setan wong alim sing turu. Soale napa? Lah nganti sing alim tangi bakal benerke salate wong goblok. Salate wong goblok ora perlu digodha kalau setan. Soale napa? Ora usah digodha mesti salah. Ayo. Milan jenengan kudune bersyukur lho ning kene ana pondok Nurul Dzolam. Coba cahaya dalam kegelapan. Bandingan ngaji teng mriki insyaallah raine padang. Senajan to raine peteng kaya Faiz. Rokoke sak bungkus isine saler. Shallu ala Nabi Muhammad. Mila derajate wong berilmu niku larang, Bu. Yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat. Sing diangkat kali Allah derajat niku namung dua hal. Siji, wong iman, loro, orang yang mempunyai ilmu pengetahuan. Jajal, Mbah Mudin niku lak teng kampung paling tidak dianggap wong alim to, Kang. Derajate Mbah Kaum nika, nyuwun sewu. Ning kampung ya mulya. Ana tahlilan Mbah Kaum teko dhisik ning ngarep. Teko keri tetep ning ngarep. Jajal kaya Faiz, teko dhisik beber kloso. Teko keri njaga sandal, ngopo kowe ae. Dum-duman ingkung, Mbah Kaum yo kaya oleh paling akeh. Pupu hati, Faiz ceker. Moga-moga Faiz dadi wong alim. Amin. Orang sing ngerti lho, jangan pernah menyepelekan nasib orang lho. Sapa sing ngerti Farel Prayoga, pengamen jalanan diundang istana moro-moro ngetop regane larang. Sapa sing nyangka wong sugih duwe pangkat jabatan bintang 2 modar. Ayo, hina sehina-hinanya. Sapa ngerti? Bar mulih kosong kon Nurul Dzolam si Faiz, wah. Dadi tukang becak kan ana sing ngerti. Loh, Faiz harus ingat dalam perjalanan hidup saya ketika kuliah di Yogyakarta aku pernah jadi tukang becak 5 bulan nih. Aku raisin ngeragati kula kuliah menarik becak. Kula niku latihan sabar gara-gara tadi tukang becak. Wong tukang becak niku wong paling sabar sak donya, Bu. Buktine napa? Nunggu penumpang ora teko becake tumpaki dhewe. Kurang sabar apa, Kang? Kula tau numpak becak ditabrak mobil diyer, becak kula rusak. Kula ora ngamuk. Kula malah nyanyi lagu India. Matane, matane, matane. Santai. Derajat wong alim dhuwur, maka peringkatnya pertama kun aliman. Lah, wong niku lak wis duwe ilmu, kemudian dia man amila sholihan, melakukan amalnya dengan cara yang baik. Melakukan kebaikan dengan cara yang soleh. Min dakarin au ungsa, baik laki-laki maupun perempuan. Ingat, Allah menciptakan manusia Adam dan Hawa, bukan Adam dan Faiz. Makanya ketika Deddy Corbuzier bikin podcast tentang ragil, tentang LGBT, orang se-Indonesia marah. Deddy Corbuzier mengkampanyekan LGBT. Deddy Corbuzier diteror, minta di take down videonya. Enggak bergeming. Gus Miftah datang. Bro, saya datang sebagai sahabatmu. Ingat, satu sahabat yang memahami air matamu lebih menyenangkan dibandingkan 1000 teman yang hanya bisa melihat canda dan tawamu. Saya tahu hari ini kamu bermasalah. Maka sahabat itu seperti mata dan tangan. Mata menangis, tangan mengusap, tangan terluka, mata menangis. Hari ini kamu seperti mata yang menangis, aku datang kepadamu untuk mengusap air matamu. Saya bilang sama dia, Dedi, ini podcast kamu mengandung kontroversi. Saya bilang sama dia, aku sahabatmu bisa menerima perbedaan, tapi aku tidak bisa menerima penyimpangan. Bagi saya apa? LGBT itu penyimpangan.
Malaikatnya bingung kok. Lah wong wedok mati jenenge almarhumah, wong lanang mati jenenge almarhum, banci mati aluminium. Saya bilang sama Dedi, laki-laki mati kita doakan Allahumma gfir lahu, perempuan mati kita doakan Allahumma gfir laha, lanang hu wedok ha, banci hu ha. Maka saya minta sama kamu Dedi, tolong podcast kamu di take down. Subhanallah, manut karena dia menganggap saya sebagai gurunya. Padahal Dedi itu orang yang mampu menumbuhkan motivasi untuk orang lain, tetapi tidak mampu menumbuhkan rambutnya sendiri. Mana mila sholihah min dzakarin aw unsa. Lah awake dhewe berproses tenanan, Nduk. Kowe ning pondok yang ngaji tenanan, hormat karo kiaimu. Kegiatan belajar mengajar kamu ikuti dengan baik, itu termasuk amilah sholihan. Konteksnya sebagai seorang santri, konteks sebagai kiai, mendoakan santrinya dengan benar. Apalagi nyuwun sewu Pak Kiai Abdullah, nyuwun sewu banget. Hari ini fitnah ke pesantren luar biasa, terutama ketika terjadi tindak asusila dan kekerasan yang dilakukan oleh sebagian kecil oknum pesantren. Sehingga kemudian apa? Orang se-Indonesia mengeneralisir seolah-olah pondok pesantren itu tempat kekerasan, seolah-olah banyak terjadi perilaku asusila di pesantren. Kula takoni wartawan, gimana Gus? Kula matur, itu hanya sebagian kecil, bahkan 0, jangan kemudian digeneralisir seolah-olah semua pesantren mengajarkan kekerasan. Enggak. Sing kula tangani niku preman-preman, Bu. Kula niku pisan mon dereng pernah ngeplak santri. Kula niku lak pengajian teng dalan, teng kota-kota besar, sing ngaji kali kula preman-preman. Kula wis tau ditodong pistol, wis meh bola-bali dibacok wong, dikruyuk preman. Sekalipun kula dereng pernah ngeplak wong. Kula niku lak ana nyamuk nyokot kula kok nyamuke wareg nika nyuwun sewu, kok gede ketok abang, kula keplak niku malah iman-iman. Mubadir nggonku donor darah. Kula niku bodi kula kaya Rambo, hati kula Romeo. Bodi atletis, hati Teletubbies. Maka nyuwun sewu, kalau dikatakan pesantren sebagai tempat kekerasan, ora Kang. Yang terjadi di Gontor umpamanya, itu hanya sebagian kecil. Hanya sekali itu. Jangan kemudian digeneralisir. Ini merugikan marwah pesantren hari ini. Apalagi nyuwun sewu, oh itu kenapa banyak tindakan asusila? Enggak banyak. Bahwa kasus itu ada, ya. Maka dari dulu saya punya prinsip, Pak. Kula niku lak ngaji teng lokalisasi wis 22 tahun. Undang-undangnya napa? Mbak-mbak PSK tidak boleh punya nomor HP-nya Gus Miftah. Sing ngontak kula sinten? Hanya tetuanya di situ. Mereka enggak boleh konsultasi secara pribadi. Godaane kathah, Bu. Kula mulih ngaji mbak-mbake baratus nganggo anduk tok. Gus Miftah mampir. Gus Miftah mampir napa mboten? Mampir matamu ngawur mampir iki lho. Emangnya aku cowok apaan? Sing satset masih ngono. Mbahmu. Lah si Faiz mesti info, tambahin denak-nakalane, info ngono ya. Kula niku salah satu undang-undangnya Kiai. Saya enggak boleh menerima santri secara pribadi, terutama santri putri. Dadi lek ana santri putri ajeng kula ijazahi umpamane kaya ijazah salat dalu utawa ijazah poso. Niku siji, harus mereka nyuwun sewu, rombongan. Dan saya menerimanya pasti dengan istri saya. Soalnya napa? Njogo marwah pesantren. Kula rawani. Kula ngomong kali bojo kula, Bun, yang bisa kamu lakukan tolong jangan pernah kamu perintah kepada santri. Contohnya gawe wedang, kowe gawe wedang dhewe. Kula apa-apa mau wakilke karo santri ora sehat. Mosok gawe wedang santri, mangane kiai santri, ngedusi kiai. Niki fitnah tenanan nih untuk pondok pesantren. Mila kula jaga tenan niku. Santri kula wedok apa meneh wedok, lanang niku lho. Ora ana sing di nomor HP kula. Mula kula paling benci Kang kalau dimasukkan WA group. WA group mbok isine napa niku isine mau ngrasane wong tak kandhani. Nggih napa mboten?
Kula niku sampai gumun kanca kula WA grupe teng HP, sampai 200 grup ki apa isine? Kula mboten purun, Pak. Sampai WA grup keluarga kula emoh kok. Kula niku hanya 5 niku men kelompok kiai-kiai niku mergo kula ora penak metu saka WA grup. Soalnya kula niku lak jarang Pak buka-buka macam-macam niku. Paling lek ana foto anyar saka Gisel aku buka umpamane. Balik meneh. Mana mila solihan, barang siapa melakukan kebajikan tentunya dengan ilmu, supaya oleh ilmu kudune mondok. Baik laki-laki maupun perempuan, apa yang akan diberikan oleh Allah. Falanuhyiyannahu hayatang thayyibah. Maka Allah akan memberikan kehidupan yang indah. Mila nyuwun sewu. Untuk mendapatkan kehidupan yang indah, kudu duwe ilmu. Syaratnya apa? Mondok. Senajan to pondok dianggap tempat pembuangan akhir. Jajal deloken sakniki. Pengen duwe ilmu mondok. Endingnya jadi apa ujung-ujungnya? Man aslaha akhiratahu fa aslahallahu dunyahu. Barang siapa membaikkan akhiratnya maka Allah akan membaikkan dunianya. Mila wong pengasih kulon rogoe kurang ajar. Lah anake mlebu perguruan tinggi diragati seoke-oke. Dol ke omah, dol ke tanah. Begitu anak masuk pesantren kadang-kadang nyuwun sewu. Nggih ngetokke syahriah kagem pondok niku nyuwun sewu. Abot. Nggih napa mboten? Diniyah teng masjid-masjid lho nyuwun sewu. Anak-anak diwulang ngaji. Mung SPP kadang-kadang sebulan 5.000 mawon wong tua awal. Teng mriki teng masjid-masjid enten madrasah diniyah napa mboten? Enten belajar ngaji napa mboten? Bayar napa gratis? Gratis. Nitip uyuh ning pom bensin 2.000. Nitip anak teng masjid gratis. Berarti anak kalah kajen tinimbang uyuh. Wong tua ya kurang ajar. Halah Gus, anak kan yo kancane uyuh. Ngono kuwi piye jal kurang ajar ta kuwi? Kowe ora paham kowe. Jal tak takon, mau pengajian karo Gus Miftah ana kotak infak nggih bangun pondok Nurul Dolam. Dompetmu mau 100.000, 50.000, 1.000. Sing mau cemplungke 100.000 napa 1.000? Delok munyuk ning Gembira Luka sangune 100.000. Pengajian delok kiai viral infake 1.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Ayo, sapa sing ngomong munyuk? Tak bialang tenan kok. Jadi mindsetnya ini harus dirubah, Pak. Bu, pengen hayatang thayyibah harus amilah soleh. Carane amile soleh kudu jahilun muta'alimun, kudu belajar ning pondok. Ingat, kewajibane wong tua niku mondokke anak, kewajibane guru niku mulang, kewajibane santri niku belajar. Soal sesuk dadi napa niku ora tanggung jawabe wong tua, ora tanggung jawabe guru, ora tanggung jawabe anak. Urusane Gusti Allah. Kula tak takon sakniki. Sing anak wegah mondok kemudian niku napa masalahe? Wong tua. Begitu anak nganggur, rampung sangka Nurul Dolam, anak mulih ning omah, delalah nganggur rong duwe pekerjaan, rong duwe bisnis. Wong tua niku mulai cerewet. Walah lele, kowe iki cilik tak gedhekke, goblok tak pinterke. Begitu rampung mondok kok kowe nganggur. Gek kapan bales budi wong tuamu? Bu, lak kula dadi anake tak jawab. Ngopo jenengan njaluk bales budi kalih kula? Wong kula mbiyen yo ora njaluk dilairke. Wong jenengan biyen gawe karo bapak, aku yo ora ngrasake kepenak, ya ta? Sing salah niku jenengan nuntut anaknya terlalu tinggi. Nggih napa mboten? Lah wis rampung mondok, jenengan tuntut macam-macam bahkan njaluk ganti rugi. Kowe iki wong tuwa apa rentenir? Wonge ya teko iki. Ya melu guyu. Jilbabe ya ijo.
Mila adik-adik santri, yang perlu kamu lakukan sekarang cuma satu nak, berproses dengan baik. Ikuti petunjuk gurumu wa irsatul ustadi. Kemudian apa mondok sing suwe watuluz zamani. Soal sesuk dadi napa kuwi ora urusanmu nduk. Urusane Gusti Allah. Fokuslah kepada proses, jangan berorientasi kepada hasil. Kenapa? Karena Allah mewajibkanmu untuk berusaha, tidak mewajibkanmu untuk sukses. Sukses niku urusane Gusti Allah. Padha karo jenengan buka dagangan yu, kewajibanmu ki dodol minangka ikhtiar. Soal sing teko sapa, sing nekake, sing tuku niku Gusti Allah. Tawene contoh. Kula niku duwe guru dodol ning tengah sawah, jauh dari perkampungan. Kula matur kali guru kula, Pak Guru, kok jenengan dodol teng mriki sing tuku sinten? Ora ana wong, ora ana tangga. Jawabane guru kula napa? Le tak kandhani. Malaikat Israil kuwi ora tau salah nyabut nyawane wong. Malaikat pembagi rezeki yo ora tau salah ngedum rezekine wong. Jajal. Ning tengah sawah yo payu. Umpamane Gusti Allah ki ngersake nyabut nyawane wong iki. Ya tetep sing mati Faiz. Loh, kok Faiz meneh? Kita doakan Faiz panjang umur. Dadi wong sak donya mati Faiz urip dhewe. Santri, fokus kepada proses. Ikuti semua peraturan yang ada, nderek dawe kiai. Ora ana dawe kiai niku njlomprongke ra ana. Mesti ada kebaikan di dalamnya. Di dalamnya pasti ada hikmah. Wong kaya kula niki nyuwun sewu, iso dadi kaya ngene mergo berkah kiai. Sing ndongake kula Habib Lutfi, sing ndongake kula Al-Mafur lah Mbah Yai Dimyati Rois, Mbah Kiai Zainuddin Jazuli, Ploso, Mbah Syekh Yusuf Yasin Blitar, Abah Syarif Hidayatullah Sragen, mung mergo kula manut karo titahe guru. Guru-guru kula niku jelas kelase wali-wali. Dadi nyuwun sewu dongane mandi-mandi. Tahun 87 kula disowanke teng gurune bapak kula teng Blitar, Mbah Yasin Blitar. Kula umur 5 tahun. Tahun 87. Umur 7 tahun berarti. Nyuwun sewu. Mbah Yasin mandap saking panggung niku macan panggungnya Jawa Timur. Wong kondang teng Jawa Timur niku mbiyen. Mudhun saka panggung sirah kula dilus-lus. Pak Kiai dawuh kali bapak kula, Pak Mur, anakmu iki sesuk cangkeme mandi. Dadi kula wis dicangkem-cangkemke Mbah Yasin tahun 87. Anakmu Miftah sesuk cangkeme dadi. Tapi yo kuwi, akeh wong sing ra seneng. Kiai-kiai nom, lak kiai-kiai sepuh seneng karo bocah iki. Wallah itu terbukti hari ini. Kiai-kiai sepuh niku do seneng kalih kula. Tapi lek sing nom-nom niku ya Allah gayane, bukan masalah beda pendapat karena beda pendapatan. Ya mergo aku sugih, Bro. Ingat, good looking berangkat dari good rekening, betul? Mila saelek-eleke Faiz sesuk duwe duit, dadi elek ganteng cah kuwi. Santai wae Faiz. Lah miturut teorine anake Nabi Adam, wong lanang sing rupane elek bojone ayu, sing lanang ganteng bojone elek. Kan Faiz rupane elek, ya ta? Insyaallah sesuk bojone remuk. Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Wong sing amal soleh dilandasi karo ilmu, insyaallah sesuk uripe digawe gampang kali Gusti Allah. Amin. Nyatane kula gawe pengajian 3 dina 3 bengi entek 1,4 miliar. Alhamdulillah ora ana kota infak. Kula ya ora gawe proposal, iso ngumrohke wong 12, kula jalan-jalan menehi wedhus, menehi motor, kula undangke artis, tak undangke penyanyi dangdut top. Ora bangkrut. Ijik iso kota infak akeh, kowe 1000. Sing bedokke niku siji. Kula niku sejak zaman kula kere, kula ora tau wedi sedekah. Kok ndadakke kere mboten. Salahe awake dhewe niku lak siji. Bersedekah ngenteni sugih. Kalau kamu bersedekah menunggu kaya, demi Allah
kamu nggak akan kaya. Yolah kowe sugih, urung sugih wis mati, merongos. Mila sing bener niku nyuwun sewu, bersedekahlah sampai kaya, jangan nunggu kaya baru sedekah. Ke masjidlah sampai tua, jangan nunggu tua baru ke masjid. Hei santri rungokno, berdakwahlah sampai alim, jangan nunggu alim baru berdakwah. Prinsip kula. Santri tak kandhani, Nduk. Gus Miftah ki alim, Nduk. Tapi manfaat. Mila mbadhe ngendikake ngeten. Miftah ki alim, tapi hasilnya maksimal. Sakniki kathah santri alim tapi hasilnya mboten maksimal. Nyatane 230 mlebu Islam, Pak. Niku lha Gusti Allah mboten maksimal ki angel, Bu. Sing teko malam Minggu paing wingi sinten teng pondok? Kula tak takon kalian jenengan, kira-kira jamaah sing rawuh niku wong 40.000. Ayo. Sampai ngobake bokong mawon kangelan. 500 bis lebih kan. Kayak Gunung Kidul niku 100 bis kiambak. Kalau kemudian Allah nggak menggerakkan, angel, Nduk. Mila banggalah jadi santri, insya Allah kamu akan jadi istrinya Faiz. Mbak-mbak santri, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad tak dongake anak-anak. Bocah cilik diwulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek solawatan ya Rasul. Ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah, ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah. Sing ngongkon abuhi sapa? Aku pengen ngrungokke suarane rondo-rondo kuwi malah mau tabu. Moga-moga anake dadi kiai. Moga-moga anake dadi kiai keren kaya Gus Miftah. Amin. Kiai larang, amin. Beda ning Kulon Progo, murah dinyang. Karena cinta. Cintaku padamu seperti air kencing di dalam kolam renang. Maksudnya apa? Wujudnya tidak nampak tapi hangatnya bisa dirasakan. Ya. Ya. Sampun jam 6:30. Kalau yakin jenengan dereng salat ngasar. Nggih ta? Ampun ngantos melu pengajian kelangan ngasare, nggih. Mila pengajian sampun rampung, jenengan mangkundur mawon, nggih. Donga bareng-bareng dumateng ngarsanipun Allah, mugi-mugi Pondok Nurul Dolam diangkat derajatnya oleh Allah. Melahirkan alumni-alumni yang luar biasa. Urung donga wis mulih tak dongake sandale pedhot. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah.
Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Wa adkhilnal jannata mal abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.